Hola Candy, espero que estén muy bien. Y bueno, hoy voy a hacer slime con pegamento bully. Y aquí pues ya tengo, y lo que necesitan es pegamento bully de cualquier tamaño, salvo de cualquier color, también de cualquier tamaño, y un platito y un palito para revolver, una cuchara, un tenedor, no sé, lo que sea. Así que comencemos. Ah, sí, otra cosa. También puedes usar colorante, pero yo en esta ocasión no tengo colorante. Así que ahora sí, comencemos. Bueno, yo aquí ya tengo pues puesto el pegamento. Así que vamos a echarle el salvo. El salvo me salva. Vamos a echarle. Échale tanto porque si se pasan ya no va a servir y se va a poner más líquido. Entonces vamos a revolver así y ya, saqueando a la primera. O sea, a la primera, miren. A la primera, pero vamos a echarle más porque es más pegamento, entonces vamos a echarle más. Va a quedar un poquito verdecito, pero no importa porque para que tenga color. Ya está saliendo, miren. Ya está saliendo. Mira. Bueno, vamos a echarle más porque se siente más líquido. Así que vamos a echarle más. Ahí está, con eso. Ya, vayan echando poquito a poquito porque luego si se pasa ya no funciona, ¿verdad? Yo un día hice uno y no funcionó. Así que, ¿verdad? Te está saliendo, ¿verdad? Tan rápido que está saliendo. Hay unos que son con liquidillas, todo eso. Yo ya he hecho slime, pero no he grabado. Sí. En este video pónganme preguntas porque en el próximo video voy a hacer respondiendo sus preguntas. Así que pónganme en este video, pónganme preguntas y todas las preguntas las voy a responder en el siguiente video. Así que pónganme en los comentarios. Pónganme. Ya sé que no es un poquito duro, pero vamos a echarle un poquito más. Espero que sí me salga. De verdad, si no me sale, voy a llorar. No sé. No sé, no. Ya se está despegando un poquito.